Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni i zak Lai Siangthote deihna a tumin gen leng, ki-itna, kilemna, kiniamkhiatna le mawh kimaisak nading thu vive ahi hi. Topa Jesu deihna in mawhnei tumangthangte khat zong mansuah loin zong ding, mawhnate maisakin kilem kik ding le pawlpi in tua vai-ah palai sem ding, vaipuak nei ding cih thute ahi hi. Lai Siangtho hun lai-in Pasian in Israel mite ama gamluah minam dingin minam tuamtuam tampite lak panin ah na teelkhia sese hi. Tua banga a teelna pen midangte sangin ah a hoih zawk, a pil zawk, a siam zawk man na hi tuan peuhmah loin, Abraham in a Pasian tungah upna, itna, thumanna a na neih man ahi hi. Hih in mailam a hong piang ding Catholic pawlpi lim a lahkholhna zong ahi hi. Pasian Israel mite maipha pia a bangzah takin ah lamsangin a om hangin ah Israel mite in Pasian deihna bangin ah gamta in zui zo kinken tuan lo, mang zo lo hi-in ah ciampel zel uh hi. Tua ciangin Pasian in a mi Israelte lamman a lak kik dingin, ama kiang a zot kik nading, thuman lampi a hel dingin ah kamsangpa Ezekiel hong sawl hi. Tua in ah Pasian Ezekiel kiangah, migilo khat a kikhel nangin thu na hilh kei a, tua mi mawhna in a sih leh ama sihna nang kong ngawh ding hi, hong ci ngiat. Cihnopna ah, i u i nau i sanggamte khat in mawhna bawl a lam a pial khak leh, ei a sanggamte in itna tawh i hilh i sap ding vaipuak lianpi nei hang, ci hong lahna hi. Kaina bangin ah kei ka sanggampa a cingpa hi keng cih ding hi nawn lo. Ahi zongin ah hih hilhnapi, gennapi a mang nuam loin ah kikhel kei leh ama mawhna pan eite i keng ding hi. Tua banah tuni Salal dawngtaina sungah zong, ama thugenna zak le na lungsim uh khauhsak kei un, hong ci lai hi. Ama thugen a cih ciangin ah Pasian thugen a cihnopna hi a, Pasian in ama tangin ah i nu i pa, i u i nau, thuhilhsiate, Topate, sisiate khatpeuh hong sawl thei ahih lam zong tuni-in phawk siam ni. Hih bang hun ciangin ah hilhna taina i thuak ciangin ah Topa Jesu in tuisawpa John kiangah thuhoihte kiman ding hi, ci-in ah na hilh mah bangin, eite khat le khat zong ki-itna le kideihsakna takpi tawh thu i kihilh a i kitai ciangin, kiniamkhiatna tawh i kimansiam, i kisansiam ding tuni Lai Siangtho in ah hong deihsak hi. Zong ding i cih ciangin ah Pasian in ah Adam nang koi ah om, ci-in ah a zon mah bangin, i Topa Jesu in mawhnei nang le kei zong hong zong lai hi. Eite in i hih leh hong mawhte in hong thum hong tau masak ding kingak kilamen in, Topa Jesu in ahih leh mawh maisakna a pia dingin mawhnei ei mihingte kiangah hong pai masa zawsop hi. Tua ahih manin sanggam u le naute, eite khempeuh in ah Pasian in kamsangpa Ezekiel pen Israel minamte a mawh a khialhnate uh pan a kikhel nading a hilh a tai dingin a sawl mah bangin, eite zong khat le khat ki-itna masuanin i kicin tak lohnate ah i kihilh i kitai ding le i kicin i kikep ding Pasian in vaipuak hoih khat hong pia hi, ci-in ah tuni-in ah phawk siam ni. Kilem kik nopna tawh i lungsim kongkhakte hong ding i cih ciangin, ei mite in ah, ei leitung mite in ah hong mawh hong khialte mawhsak, nawlkhin, taisan, nusia loin ah kiniamkhiatna, itna, ngaihna le hehpih siamnate tawh i bangkua sung le i pawlpi sungah amaute i sap kik, i huai kik ding cih thu zong thei siam ni. Bang hiam cih leh Topa Jesu in, ka Pa in a neu pen khat nangawn a manthan ding a deih kei hi, hong ci ngiat. Tua ahih manin Topa Jesu in Petru tungah sagih vei in zong maisak in kong ci kei. 70 vei sagih maisak in kong ci hi, a cih khit ciangin, na galte na it unla, hong bawlsiate adingin thu ngetsak un hong ci behlap lai hi. Bang hang hiam cih leh itna a nei pen midangte tungah siatna bawl ngei lo. Tua manin note khat le khat ki-itna leiba sim loh kuama tungah leiba na kibasak kei un, a cihna tua ahi hi. Tua manin a lawmte a it mi in ah thukhun a zui khin lai hi, cih zong Misiangtho Paul in ah hong gen hi. Tua banah midangte tungah itna nei ding i cih ciangin ah amaute siat nading, sup nading, bai nading bawl lo ding. A nuamte tawh nuam khawm ding, a dahte tawh dah khawm ding. Mi khempeuh tawh kilem ding. Hong khial mite mawhna maisak ding. Thukikna le pulaknate nei lo ding. Ei tungah siatna bawlte tungah thuhoih thupha bek tawh thukik ding cihna ahi hi. Tua leh hih pawlpi in palai sem ding i cih ciangin Pasian in a tapa khat neihsun hong piak dongin ah mawhnei mite hong itin leitung mite a mawhsak ding hi loin ama hangin hotkhiatna a ngah nading le nuntakna picing a neih nadingin hong sawl hi a cih mah bangin i pawlpi in zong lungnem lungduaina tawh mawhneite hehpih siamin itna tawh i zon i cin i kep i huai ding le amaute adingin Pasian tungah i thum i tausak ding vaipuak zong i nei lai hi. Tua bang i hih ciangin zong awkhum awdam le deihsakna lianpi tawh eite tungtawnin mawhneite in ah Pasian awkhum awdam a zak theih nadingin ah i gensiam ding zong ei i vaipuak hi leuleu hi. Tua tawh kizawi tawnin ah a lianbel siampipa Pope Francis in i nu Catholic pawlpi pen galphual ah zato bang i hih nading hong hanciam. Galphual ah zato. Tua manin Pasian mai-ah mihing khat ciat in manpha in it huai hi. Tua manin Pasian Israel innkuan a cing a kem dingin ah Ezekiel a sawl mah bangin Topa Jesu in zong Israel minam thak ahi i pawlpi a cing a kem dingin ah nungzuipite hong sawlna tua ahi hi. Amah in ah Israel minamte nisim nuntak zia le upna lamah a makaih dingin ah a cing a kem dingin Moses hong sawl mah bangin Israel innkuan minam thakte lutang dingin zong Petru hong teel a, henna le phelhna vantung gam tawhtang thuneihna zong hong pia lai hi. Tua manin ah Khristu pumpi ahi sisan tawh a lei nu Catholic pawlpi in siangtho ahi zongin a sunga om a lianbel siampipa a kipan thuzui a neu pen dongin ah mawhnei hi veve hi. Tua ahih manin Topa Jesu in mawhnei mi a tanote hong siansuah nadingin nungzuipite tungah mawhnate maisak theihna thuneihna aana na pia a, tua za a ngah a lianbel siampipa, sialawte le siampite in ah mawhnate maisakin omna tawh thuzuite a siangtho a siansuahte ahi uh hi. Tua Topa Jesu in a pawlpi a lam a phuh bek tawh mansak lo, phasak lo in ah mawhnate hen theih phel theih nading thuneihna zong hong pia lai hi. I nu Catholic pawlpi in ah Israel minam thak hi a, Khristu Topa in Moses thak, Kanaan gam thak ahi vantung gam i tun nadingin ah hong makaihpa ahi hi. Ei Catholic thuzuite zong Israel mite mah bangin ah midangte sangah i hoih i phat zawk man hi zenzen loin Topa tungah upna, muanna le itna i neih man a pawlpi sungah sapna a ngah upna a neite i hi hi. Topa in lungdamna thu a tangko dingin ah nungzuipi 12te le amaute huh dingin ah upa 72te hong teel hi. Leitung a bei dong kong ompih ding hi a cih mah bangin a hun a hunin ah a lianbel siampipa, sialawte, siampite, nungak siangtho, tangval siangthote le thuhilh siate tawh eite hong cing hong kem in ah amah lungdamna thu tangkona hong zom toto lai hi. Ka banah thu unaute, hih bangte i neih nadingin ah thunget khopna le omkhopna a thupitna zong tawm kum to ngai ni. Topa Jesu in Calvary singlamteh tungah sihna hong thuak tak ciangin nungzuite'n taisan uh. Thawhkik nipi ni ciangin Judah mite a launa uh hangin inndeih neu sung khatah thungen dingin hong om laitakun a thokik Topa amaute kiangah hong kilangin, nopna na ngah ta un, ci-in ah nuhsetin thupha hong pai-in ah hong pia hi. Tua lai munah Thomas hong om lo cihciat ahih manin a thokik Topa muh khak loh banah Topa thawhkikna thu nangawn zong um zo lo sawnsawn lai hi. Ahi hangin ni giat khit ciangin a ngeina mah bangin nungzuipite thungen dingin hong kikaikhawm kik leuleu uh a, tua lai-ah Thomas zong kikhelin Topa Jesu amaute kiangah hong kilang kik hi. Thomas kiangah Topa Jesu in, Thomas aw, ka meima pawnte lawng in, um lah um khial nawn kei la, um taktak in, hong cih ciang bekin ka Topa, ka Pasian, hong ci ngei bek sa. Tua ahih manin Khristian i hih leh eite biak Tothum Pasian Pa, Tapa le Kha Siangthote mah bangin kipawlkhawmin na nasep khop theih liailiai ding thupi in ah kisam mahmah hi cih thu hong lak hi. Tua ahih manin Catholic pawlpi in tua kipawlkhopna thupi sak mahmah ahih manin kipawlkhawmin kipumkhat ding cih thu genin nuntak hi. Tua manin a thu ngenkhawm, Pasian phatkhawm, kipawlkhawmin mission Pasian nasepna pen khat kiak bek tangtaka tangtaka nasepna sangin ah tangzai zaw, muigun zaw, lawhcing zaw cih pen tuni i Lai Siangtho simte in ah a cian a tai in ah hong hilh hi. I Topa in ah kikhenkhapna a deih Pasian hi lo in ah a kigawm, a kipawlkhawm, a tonkhawm, a semkhawm, a khawm, a khawm le diamdiam ding a deih Topa ahi hi, ci zong hong hi. I Topa Jesu in ah note nih le thum kilungtuakin thu nong nget uh leh vantung a om ka Pa in note hong pia ding hi. Bang hang hiam cih leh keima minin na kikhopna peuhpeuh uh ah kei ka om hi, hong ci lai. Tua manin eite in ah thu i nget ciangin ah huaiham angsung khualin ei deihna bek masuanin Pasian deihna mangngilh thei kha zel i hih manin i thungetna khempeuh Topa'n hong dawng khin khol lo kha mah ding hi. Ahi zongin ah kipawlkhawm ma thu i nget ciangin khat kiak aituam deihna bek hi nawn lo in ah mi tampi deihna ahih manin Pasian lungkim in ah sang nuam phadiak hi. Kipawlkhopna thungetna tawh kisai-in Lai Siangtho Lui sungah Judah mite in ah gal lian thum na nei uh. Tuate in ah Moabite, Ammonite le Mennonite te ahi uh hi. Tua gal lianpi thumte in ah Judah kumpipa a langpan sawmna thu Jehoshaphat in ah a zak ciangin ah lau lua mahmah ahih manin a gam sungah a mite in antangin thu hong nget nadingun ah thu hong pia in ah hong tangko hi. Thu hong ngetkhopna uh ah, ka pu ka pate Pasian Topa aw, kote hong do dingin galte tampi tak hong pai uh hi. Amaute ka do nadingun thahatna ka nei kei uh. Ahi zongin kote nang bek kong mitsuan uh hi, nang bek kong muang uh hi, ci-in ah Topa tungah hong thum hong tau in ah hong ngen ngen uh. Tua ciangin Topa in ah Levi siampi Jahaziel tungtawnin ah hih bangin ah thu hong gen hi. Kiptakin ding unla, Topa hotkhiatna ngak un. Hih kidona pen Topa a hi. Topa in hong gualzawhpih ding hi, hong ci hi. Tua khit ciangin ah kumpi Jehoshaphat a launate hong theng hong bengin, gal do dingin galkapte a paisak ding sangsikin mihonpi in Pasian phatna la hong sa uh hi. Pasian phatna la kisa a zak phet un a galte un amah do kul loin ah amaute kisusia in ah kisuam lum ngeingai mang le uh. Tua mah bangin Jeriko khuapi zong thungetna tawh do in ah hong zo. Ahi hangin ah Ai khuaneu pen no khat Joshua in ama hatna siamnate muangin hong do leh nuntakna tampi tak suklawh in ah sisan naisan tampi tak a luan khit ciang bekin ah hong zo zo pan. Tua ahih manin mihingte pilna, siamna le hatnate muangin galdona sangin Pasian muanga thungetna tawh galdona in nakpi takin vanglian zaw hi cih thu hong phawksak hi. Nu le pa, u le naute, tuni nang le kei in ei tungah hong khial mite tungah koici bangin ah i hopih hiam? Amaute tawh kilem ding i lunggulh in ah i hanciam hiam? Hong mawhte tungah thuak zawh hatna i nei hiam cih kisittel in thanemna i neih khak zenzen le kipuahpha kik ni. Tua hileh thungetna in Pasian mai-ah a san nophuai le a namtui biakpiakna hong suakin i nget khempeuh zong Topa'n hong pia ding hi. Note nih le thum omkhawmin keima min suangin thu na nget uh leh note lai dongah kei ka om hi. Topa Jesuh in hong cih banah na lungkham hun un kei hong sam un, kong suaktasak dinga kei nong phat tawntung ding hi, hong ci lai hi. Tua ahih manin tu Covid-19 natna gilo hun hong lan sungin ah eite in nuamkhawm, dahkhawm, thungenkhawm, lasakhawm i om ciangin i Topa in eite laizangah a omna zong theihsiam muansiam ni. Tua ahih manin thuzui nu le pa, u le naute, i innkuanpih, i lawm i gualte le pawlpi mite tawh kipawlkhawm a, itna, mawhmaisakna le kipawlkhopnate bulphuh in khut khat tawi, khe khat khai bangin kalsuan khawm a, Topa kiang zuanin ama tungah thupha ngen khawm diamdiam ni. A za ngaite Topa'n thupha hong pia ta hen.